Ashaba abantu boona abahandiikwa okukuratira engyenderwaho z'ekibiina kya nrm okutakoresa orurimi rw'okujumiirana n'okutaanisa abateezi b'akaruuru. Tube nitubanominatinga shi ninga shi okubahandiika, tube nitubagambira ngu buri omwe weena ori omu NRM turi omu famire emwe, so tikwikiriza kugira ngu baaze kumuronda akaruuru k'okurwana. Aronde akaruuru arikugamba eki araakorere abantu atarikushiisha mutaahi we. Ntegyereize yaagaruka yaagira ngu abeetsimbireho boona nibaza kugambirwa eriizooba butakaseesire nk'oku baraaronde akaruuru hamwe n'okwikirizana n'abu beetsimbireho nabo. Kutandika na Ekibanza nyekyakare kuhisa 2015. Kwihaho haabaho empinduka, Ekyo turaza kugishoboorora kutandika n'erizooba kuhitsya shaaha mukaaga z'ekiro turaza kuba twagambiire abeesimbire n'abahagizi baabo baamanyire eki turikuza kukwasaganya nakyo nyenkyakare. Bamwe abeesimbireho kandi abaahandiikwa eriizooba nabo baashoboorora ahabw'enki bashaziremu kwesimbaho. Tituraza kukora enguuto kyonka, turaza kukwata n'aha nshonga enyingi ezitumire twaguma tutaratemba munonga ahakuba Kabale Municipality n'ekimwe aha bibuga ebya kare munonga, orareeba abandi baaturumize tukyari enyima. Alinaitwe yayongyera yaagira ngu naaza kukoresa amaani yaaheza kusinga akaruuru okutungura eby'obwegyese otwariiremu amatendekyero goona agari Kabale okureebeka ngu habaho entunguuka kandi yaagaruka yaaraganisa okutungura eby'emizaano omu rurembo rwa Kabale. Kukora ebintu bingi eby'emizaano kandi abaramanya ngu eby'emizaano tindabigamba aha munwa kusha. Eby'emizaano turaza kwongyeramu amaani kureeba ngu twatunguura ekishaaha kyaitu kandi twakora n'ekindi kishaaha eky'omurembe eki abaana baitu barabaasa kwigiraho. Meeya Rubanda orikukurira eby'oburuuru omu kibiina kya Movement, Aggrey Mande yaagira ngu boona 73 abahairwe empapura z'okworeka ekyetengo ky'okwesimbaho aha ntebe zitari zimwe na zimwe ahabwa disiturikiti eya Rubanda baahandiikwa omu butongore kwesimbaho kandi okukwata ebendera y'ekibiina kya Movement. Omu makuru agandi, ori omuhwezi wa rdc, Gershom Mushabe yaashaba abeesimbire okukuratira amateeka g'ekibiina omu karuuru akarikwija. Mbwenu twaba nitushaba twakutandika oburuuru, oburuuru abakuronda akaruuru tukuratire amateeka, ofiisi za nrm na ba registrars nibaija kubaha guidelines, nibaija kubaha ebi murakuratire mbwenu ebyo mwa followinga strictly. Ekitusingayo kurwanirira munonga n'okurwanirira abantu b'egomborora yangye omu bintu ebitakozirwe. Ekintu ky'okubanza omu education system noshanga obwire obwingi amashomero amaingi goona agari omu rukazo abaana baagwo abaingi boona nibakira kuhikira aha standard z'okushanga ngu omu district egi noshanga tihaine mwana akozire marks ezakubaasa kumuta aha university aha gavumenti. Kandi hoona we ori kansara ahabwa Kazo Town Council yasiima akakiiko akarikwebembera okuhandiika ahabw'enkwatanisa nungi eretsire n'enkora y'ekibiina ya. Ofiisi za Kazo, Chairman wa nrm, Registrar, Admin, Dec members, leadership ya Kazo yoona ahabw'okuba obutabamu buvuyo nikimanyisa obwebembezi burungi omu disiturikiti ya Kazo. Kandi tihakabairemu buzibu bwona omu kwehandiikisa. Abantu boona abaapikingire nomination form bagarukire baazigarura baayehandiikisa. Amakuru aga gashakwa Jimmy Emmanuel na Siima Naume ahabwa Tayari West omuri Kazo. Amaziina.